Isifundo kwincwadi yesibini kaSamuweli, isahluko sokuqala, siqalela kwisahlukwana sokuqala, sitsibe siye kwisahlukwana seshumi elinesixhenxe, siyoma kwisahlukwana samashumi amabini anesixhenxe. 2 Samuel chapter 1 verse 1, siye chapter 17 to 27. uDavide ufumana udaba lokufa kukaSawule. Kwathi emva kokufa kukaSawule, uDavide ebuyele ekwabulaleni amaLevi. Wahlala uDavide eTsikelege imihla emibini. Ke kaloku uDavide wasenza esi simbonono ngoSawule nangoYonathani unyana wakhe. Wathi mabayifundiswe oonyana bakaYuda kwingoma leyo yesaphetha. Nantso ibhaliwe encwadini yeOthetha. Imbalarha Sirayeli ibulawe emimangweni yakho, hayi ukuwa kwamagorha. Musani ukuxela eGathi, musani ukwenza zindaba ezitratweni zeAshkeloni. Hleze zivuye iintombi zamaFilisti, hleze zivuyele iintombi zabangalukileyo. Nina zintaba zaseGilabhowa, makungaze kubekho mbethe, makungaze kubekho mvula kuni, namasimi emirhumo, ngokuba khona kwangcola iingweletshetshe zamagorha. Ingweletshetshe kaSawule wanga waye engathandiswanga ngeoyile, egazini lamahlatyiweyo, emanqatheni amagorha. Isaphethe sikaYonathani besingabuyi umva, ikrele likaSawule belingabuyi lilambala. uSawule noYonathani babezizinzwana bethandeka ekudleni kwabo ubomi, nasekufeni kwabo abahlukananga. Babenamendu ngaphezu kwamaxhalanga, babenamandla ngaphezu kweengonyama. Zintombi zakwaSirayeli, mlileleni uSawule, obenembesa iingubo ezibomvu eniyolisi, obenenxiba izihombo zegolide ezambathwe nzima, hayi ukuwa kwamagorha phakathi kweemfazwe. uYonathani ubulawelwe emimangweni yakho. Ndibandazelekile ngenxa yakho, mzalwane wam Yonathani. Ubumnandi kakhulu kum, kubalulekile ukundithanda kwakho ngaphezu kokuthanda komntu oyinkazana, hayi ukuwa kwamagorha adakile amadodokulwa. Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini sasifumana incwadi yesibini saseKorinte, isahluko sesibhozo, uqala kwisahlukwana sesixhenxe. Ke kwanje ukuba nifukuma iinto zonke, ukholo nokuthetha nokwazi nokunyameka konke nokuzithanda kwenu, maniphume nakulo olo lubabazo. Anditsho ngokwammiselo, ukutsho ndenziwa kukunyameka kwabanye. Ndicikida lenyaniso yolwenu uthando, kuba niyalwazi ukuba kaloku Nkosi yethu uYesu Kristu, ukuba yathi ibisisityebi nje, yaba lihlwempu ngenxa yenu, ukuze nina nibe zityebi ngobuhlwempu bayo. Ngaloo ndawo ke ndinipha okwam ukubona, kuba oko kunilungele nina aba nayiqalayo kwanyakenye le nto, ananena kuyenza, nayithanda nokuyithanda. Ngoku ke yenzeni niyiveze loo nto, ukuze kwanjengokuba bekukho impumelelo yokuthanda, kunjalo kubekho nokuyifeza ngenabo. Kuba impumelelo ukuba selikho, yamkeleka kakuhle ngokoko asikuba enako umntu, kungabi ngokoko angenako. Kuba andithi mabaphume abanye, nibandezeleke nina. Ndithi ukuze kubekho ukulingana
abanye nibandezeleke nina. Ndithi ukuze kubekho ukulingana ngexesha lakalokhu nje, ukuphuphuma kwenu makufikelele ekusileleni kwabo, ukuze nokuphuphuma kwabo kufikelele ekusileleni kwenu, ukuze ke kubekho ukulingana, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, owabutha kakhulu akabanga nakusalelana, nowabutha kancinane akabanga nakusilela. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zivakaliswa kuMarko ongcwele, sahluko sesihlanu, qalela kwisahlukwana sama-21. Kaloku akubona ukuba uYesu welile ngomkhombe, wabuya waza kwelinye icala, kwahlanganisana kuye isihlwele esikhulu. Waye engaselwandle apho, kubonakele kusiza omnye wakubaphathi bendlu yesikhungu ogama linguYayiro, athi akumbona awe ezinyaweni zakhe, ambongoze kunene sithi, intombazana yam isindekile. Khawuze uzibeke izandla phezu kwayo ukuze isindiswe yophila. Wesuka wahamba naye, yaye indimbane enkulu imlandela imxinile. Intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12, eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi, eyayidleke konke ebinako, ingasizakali lutho, imana ukuba mandundu, yathi yakuva ngaye uYesu, yeza phakathi kwesihlwele ngasemva, yayichukumisa ingubo yakhe, kuba ibisithi, ukuba ndithe ndachukumisa neengubo zakhe ezi, ndosindiswa. Watsha kwa oko umthombo wegazi layo, yeva emzimbeni wayo ukuba iphilisiwe kweso sibetho. uYesu ethe kwa oko wawazi ngaphakathi kwakhe amandla aphume kuye, wajika esendimbaneni wathi, ngubani na ochukumise iingubo zam? Bathi kuye abafundi bakhe, ubona nje ukuba isihlwele sikuxinile, utsho na ukuthi ngubani na ondichukumisileyo? Wasingasinga ukuba ambone lowo uyenzileyo le nto. Ithe ke intokazi leyo isoyika igubha, ikwazi oko kwenzekileyo kuyo, yeza yawa phantsi kuye, yamxelela inyaniso yonke. Wathi ke kuyo, ntombi yam, ukholo lwakho lukusindisile, hamba unoxolo, phila kweso sibetho sakho. Kuthe sathetha yena, kufike abakulomphathi wendlu yesikhungu besithi, intombi yakho ifile, usamkhathazela nina umfundisi? Aze kwa oko uYesu elivile elo lizwi lithetha, athi kumphathi wendlu yesikhungu, musa ukoyika, kholwa kodwa wena. Akavumela mntu ukuba alandelane naye. Kwakuphela nguPetros noYakobi noYohane umzalwane kaYakobi. Afike endlwini yomphathi wendlu yesikhungu abona isiphithiphithi, abalilayo nabenza isijwili esikhulu. Akungena uthi kubo, yini na ukuba niphithizele nilile? Akafile umntwana, ulele.
basuka bamwa ngentsini, athi akubakhupha bona bonke amthabathe uyise womntwana nonina nabo babenaye, angene apho wayelele khona umntwana, ambambe ngesandla umntwana, athi kuye, Talitha kumi, oko kukuthi ngentetho evakalayo, ntombazana, ndithi kuwe, vuka. Yavuka kwa oko intombazana leyo, yahamba-hamba kuba ibiminyaka 12 izelwe. Bathi nqa ngokuthi nqa okukhulu, wabayala kakhulu ukuba kungaziwa mntu oku, watsho nokuthi mayiphiwe idle. Ivangeli likaKrestu le. Namhlanje sikwicawa yesihlanu emva kwe-Pentecost 27 kaJuni. Silapha ngumcimbi wokholo. Yangathi abantu ebebesenza electionary bayayazi ngoba umnye umthandazo wethu ngokuthi Nkosi lwandise ukholo lwethu. Ngoba uthi sowuvukile uzixelele ubuyeza enkonzweni, iphinde inhliziyo ibethele ukuma, uqonda ingaba Nkosi ukuya kule gathering, because icawa nayo is one of the gatherings. Akuzungibangela uba ndibuye ngithwele lo wave 3 kuthiwa ugqugqiso komlilo wamaphepha. Kodwa manje usithi Nkosi lwandise ukholo lwethu. Ukhumbula umbhali wekhorasi elithi ukholo lwami lonyuka nalo, ukholo lwami lonyuka nalo, esandla ndiyongena nalo, ekhaya Yesu kunzima. Nawe sibalele ukuthi nini siyangena kukumkanini bamazwi. Sifumana izifundo namhlanje ncakasana kunevangeli ngokuvakaliswa kuMarko Ngcwele. Ndithande uverse 28 apho le ntombazana ithi, ukuba ndithe ndachukumisa neengubo zakhe ezi ndosindiswa. Ithi phaya kundikhoyo, ukuba ndithe ndachukumisa neengubo zakhe ezi ndophiliswa. Kuthiwa watsho kwa oko ithombo legazi lanqamka.
isifundo sanamhlanje lento ndithi umbhali we-lectionary wangathi uyayazi intoba kuyile mini upresident ngo-8 azawuphinda athethe. Engithe xa ndiyicinga ndathi Nkosi mhlawumbi you are giving us last chance namhlanje ukuba sihlangane sihlanganisane enkonzweni njengabantwana bakaThixo. Sizawuphinda sivuke isizungu mhlawumbi, sizawuphinda sivuke isithukuthezi mhlawumbi, kuzawuphinda kunciphe ukholo ngoba xa isikhulu sisodwa ekhayeni iyancipha ukholo. Kodwa ithi le ntombazana namhlanje ukuba ndithe ndachukumisa nje umqukumbelo wengubo zakhe yakholelwa intoba iyakuphiliswa kwaye iyakusindiswa. Silapha family kaJohn noThata engcwele sijongene nemiphango emibini kule parish and ngabantu bethu aba babhujelweyo, kodwa umile wona umgomo uthi 50 people. Mhlawumbi ubuze ke ngokuba Nkosi umbhalo wakhe wabhala ngenye imini wabuza uba sithini ke ngoku kwezo zinto. Ukuba uThixo ungakuthi bana ngasikhasana. Silapha namhlanje ukuzobonisana ngomcimbi wokholo, umcimbi onzima xa izinto zikwehlela, umcimbi onzima xa kusenyuka usehlela. Unguxabisa nyani lenkulo uthi noba kunzima noba kuyenyuka kodwa lo mkholo olu ndiyawubambelela kulo ndinyuke nawo. Namhlanje kwesisifundo sizawuvuselela ithemba abo bantu sele lilahlekile ithemba. Mhlawumbi uhleli kwesi situlo umntakwenu okanye udadewenu okanye ukhazini uphefumla ngeventilators esibhedlele ulindele ikholi ethi nanini lowo umthanda ufile. Njengalapho kuthiwa le ndoda eyona mission ibizowudongoza isithi intombi yam ilele yagula endlini, izowulanda uYesu ukuba ayophilisa intombi yakhe. Kwathi ukuba apha endleleni lesihambayo ziba ninzi izinto eziphazamisayo, wadileya uYesu kuyofika ngoba kukho intombazana echukumise umqukumbelo wengubo yakhe. Asuka weva uYesu uba akhona amandla asukileyo apha kuye, emveni koba evile uba akhona amandla angekhoyo apha kum, kodwa la mandla ayabi ngamandla achithekayo asuka kuYesu angene emntwini osisidalwa sikaYesu. Namhlanje umbuzo uthi ingabe uyafuna nokuphila? Nanku umqukumbelo wengubo kaYesu namhlanje ufulile phakathi kwesihlwele sonke, phakathi kwendimbane yonke njengoba senzile nje sizile apha ecaweni. Kamanje namhlanje sinxibanga neyunifomu uvule ewardrophini wakhupha le uqonda into bizayifanela le mini yange-27 kaJuni, kodwa uzele usithi Nkosi ndiyababona bonke aba bakhoyo kodwa ndim ndodwa umntu ozowuchukumisa umqukumbelo wengubo yakhe. Ngoba uYesu out of many people, imini nganye ukhona lo mntu ane-assignment kunye naye, ukhona lo mntu ane-mission kunye naye. Ithi ndimbane isihlwele sasesininzi kakhulu kuye futhi kwakukhona isiphithiphithi, kodwa le ntombazana chose intoba ingabi sababona abantu. Ngoba ucingile bakho nto bazamenzela yona, kodwa yiNkosi uYesu adathi umbhali eyakuqhutyudwa kuyo yodwa athi ndikhonze yona yodwa. Zikhona ezinye iinkosi ezikhonzwayo, kodwa mna ndisuke ndikhonze iNkosi uYesu yena yedwa.
ngoba uza kulidinga kule ndlela. Yesu bekhupha abafundi bakhe ebathuma ngababini abuze uba nina ntoni, bathi sinamaqela amabini. Athi onele, nawe namhlanje udinga umphako wendlela. Nawe namhlanje uyawudinga umphako wokuthi xa uhlele endlini uthi Nkosi uYesu ndiyoqhayisa ngawe, ndikuncame konke kwam ngoba ndinanto ndingenawe, wena uzizinto zonke kum. Uyawudinga umphako wendlela olukholo oluzathi xa udutywa ngabantwana uthi Nkosi ndisengungandenza liphuthumo lokholo. Sikhona namhlanje uthi le ntombazana uthi ke ngoku uYesu xa egqitha kuyo athi ntombi yam ukholo lwakho lukusindisile, hamba unoxolo, phila kweso sibetho sakho. Uyayiva ke ngoku kuyacaca into yoba ibisisibetho esi siphethe kule ntombazana. Nawe namhlanje sizawuthi kuwe kwisibetho sakho ngasinye osivayo nesikuvikivayo emzimbeni wakho, namhlanje sizawuthi kuwe ukholo lwakho lukusindisile, phila kweso sibetho sakho. Amen. Isibetho ke yilaa nto sithi xa siyixazulula ncakasana thina abantu abangamaXhosa kuthiwe ukhona umntu owathi akasoze abe nto uba akasoze abe nto kunye nenzala yakhe. Namhlanje iNkosi Yesu izawuphawula kanye those generational curses. Amen. Lokuthiwa siyawazi umnombo kababa ukuba ukusukela koyisemkhulu akunawuze kuhlume nto kule family. Namhlanje sizowusiphula nengcambu kanye those generational curses ezithi le isaneni yona yakwabani ayisoze ibe nto nabantwana nesizukulwana nenzala yaso. Sizowuthi egameni likaYesu ukholo lwakho lukusindisile. Sizawuthi namhlanje izawuqala ngawe to break those barriers ezisesisibetho esentombi eyenethombo legazi. Kwathi kwawufika uYesu lanqamka nawe izibetho ezikhona efemelini yakho ezikhona ebomini bakho, kwakufika uYesu zinakho ukungqamuka. Namhlanje ithi into ndibhekela ngabomi bethuna iyandivala le maski ngavele ndiwapha nam. Namhlanje sizawuthi kuwe qala thabatha ukholo. Emveni kokuba ulithabathile ukholo, myeke uYesu akusebenzise ngolu kholo. Siyamthanda uYesu because akadingi kholo kuwe olungangale ndlu yonke. Uthi ndidinga ukholo olungabokhozo lwemostadi. Uthi xa bhalela la mabandla phaa kwisityileyo, athi xa ifika kwelinye lamabandla athi ndiyayazi imisebenzi yakho. Uthe unokholo oluncinanayo kodwa wenza imisebenzi emikhulu. Athi ogqiba apha alisikelele uYesu eli bandla kuba lisebenzise ukholo. Uthi uYesu naxa efika ke ngoku kufika umbiko kusithiwa suba samkhathaza uYesu ngoba umntana ufile. Ukuziveza zinto zithi suba sayikhalela mani imkile. Namhlanje uthi uYesu siyavuma ube emehlweni babantu umntana ufile, kodwa emehlweni kaYesu umntana ulele. Amen. Usibona ngalapho uthi xa ehamba naye efika phaya kowabo aqonda into uYesu makubakhuphe bonke abanye abantu. You know in your journey bakhona abantu aba-relevant to walk the journey with you. Amen. uYesu ngenisa kule kamiri leli lomntana abantu aba-relevant ukungena. Funa uzibambe ke le nto ukuba bakhona abantu abangadingekiyo kuhambo lwakho. Ithi uYesu wabakhuphela ngaphandle because bazawudisturba iprocess kaThixo. Nako bakho bomi
notata nomama womntwana. Athoqa bathi xa engena kweligumbi athi Talitha kum. Okukuthi ngentetho evakalayo ntombazana vuka. Nawe namhlanje sizowuthi kuwe vuka. You've been sleeping. Ubungafanga. Nawe uthe xa usijonga waqonda intoba I am dead. Akukho nto inawuphinde ihlume ebomini bam sendizincamile. Masesekuba njena ke ebomini kodwa sizawuthi kuwe uYesu ufikile. Vuka. Futhi vuka wenza movement. Kuthiwa le ntombazana ivuke yahamba yenza isign yoba andisalelanga kodwa ndivukile. Nawe namhlanje isign yeyoba uba if it means go and knock kwaSpa uthi ndizowucela umsebenzi vuka. UThixo undlela zaziwe. Futhi akajongi ngendlela esijonga ngayo thina. Benibukele enye idocumentary. Ithi le ntombazana ekukhuleni kwayo ikhula iphuma lamabala amhlophe. Uthi ndamane ndisenza umthandazo xa sendikhulile ndiphaa kwa-12 years ndisithi Nkosi. And futhi it was a constant prayer. Nkosi ndicela ukuba mna ndifane nabanye abantu wasusela amabala ndingawaziyo kum. Ngoba ufana nale ntombazana kuthiwa udlekile imali ezininzi. Nawe mhlawumbe uhlele kwesi situlo uhlele kuso udlekile imali ezininzi besithi abantu siza kunika umsebenzi khupha imali ethile ube nethemba loba uzawuvela umsebenzi. Nawe ubaleka kuthini i-statistics se-corruption uyabandakanyeka kuso kodwa namhlanje uthi uYesu vuka. Ithi le ntombazana xa ithetha yangasuki le nto kum kodwa ndakhondoza ndiwenza lo mthandazo. Uthi ndiwubona ngomdala uba hayi mani uThixo wayengafuni ukusukela amabala kodwa wayezawubeka isonka etafuleni ndikwazi ukondla inzala yam nekhaya lam ngokuba nala mabala. Uthi noba abantu babesithi xa bendijonga mfundisi uMkhize baliyeke uthi ndingacanceleki nasebafaneni. Uthi futhi ndithi xa ndizijonga esipilini phethi ndimhle nje qha ngala mabala lam kodwa pho ndiyakhona kwelibala. Ithi ke ngoku le ntombazana xa iseyigqithi ithi one time yayofuna umsebenzi erestaurant yenziwe i-interview yagqitywa futhi unayo ne-experience. Xa ephuma one of the panelists izibhalile intoba lo muntu should be excellent kodwa ngenxa yala mabala icekisa wona kuwe. Bathi uba ibingabantu aba bebethunywe nguboss zii-managers ezizichophele le interview akakafiki umnini we-interview. Uthi ndathi xa ndiphuma ndagagana nobhosi emnyango sele zichipha izinyembezi. Uthi wathi lo tata khawume mntanam ukhaliswa yintoni. Uthi ndathi ndiphuma kwi-interview kodwa ndiyabona uba ingathi andihambanga kakuhle. Uthi wathi yimama une-experience yokuphangela rescue. Wathi wathi ufuna ukuqala nini. Uthi ndathi ngomso. Uyabona ke abantu will determine ukuthi wena phila kanjani ngoba bajonga izolo lakho abalazi namhlanje nengomso lakho. Kodwa xa engekafiki uMaster Jesus izinto ziba ngathi azizukwenzeka. Kodwa uMaster Jesus ugakhane naye emnyango athi wait a minute uyifumene le nto uyidinga. Thina ntombazane ndavuka ndazowuphangela bamangala abantu ba hayi mani njani. Futhi wathi uboss xa ebona uba kubekho bhala into ba I am distracted yile ndlela yiyo le ntombazana lamabala wareprimandwa uba who are you to judge umuntu kaThixo. Funa ukuthi ke kwena namhlanje bavumele because abalazi bali lakho. Intombazane eyinethombo legazi yona yayoguqa phezu phansi kwenyawo zikaYesu ngoba wayefikile umnini bayo.
uyalahla. Uqondo olukholo bendiyisebenzisela le nto bendiyifuna. Ithi le ntombazana kwanzima endleleni ngamanye amaxesha. Uthi I remember this one time ndiseva le family. Uthi futhi ndiyibalile itiphu uba xa useva ifamily ufumana itiphu engathi ithe xaxe noko. Uthi ndithi xa ndiqala ukuzise yokuqala i-order bavela balile abantwana. Anyanzeleka into yoba mna funeka ndiyosetyenziswa ebheki. Ide le family ihambe kuba abantwana babona an animal xa bebonayo. Mhlawumbi nawe in your community abantu bathi xa bejonge wena bajonge into engento. Wena namhlanje lithi iphulo lasechechi ezo zinto zingento ezi zizitya zomdongwe uthixo uziphathisa indebo yakhe apha kuwe kukho indebo kathixo futhi ngenye imini you will be a living testimony uthi ndimaza phaa kum ubuyayihlamba intliziyo yomntu. Ithi le ntombazana namhlanje I have my own TV show ngenxa yokwenza kwenkosi uYesu. Uthi futhi apha ekuhambeni bonile into yoba izihlobo nazo. Uthi ndakhangela ngoba izihlobo zeglasi zona zikubuza imvelaphi. Uthi ndazithuzela izihlobo zeglasi. Uthi ndathi ndadlula apha eglasini ndatshaya. Uthi ndadlula apha ekutshayeni ndangena kwi-drugs. Uthi i-coping mechanism yam ibiseyinto yoba mandisele utywala everyday ngoba abantu bayandithanda xa ndingekho sober ndingekho singqondweni. Nawe ungavumeli into yoba your inner cycle ikuthande xa ungekho singqondweni ukuze ulahle ukholo lwakho. Tabathini this one time kufika intombi ithi ndikucela ke siye enkonzweni. Uthi futhi xa ndifika enkonzweni sele ndiyile ndamqomba lo mfundisi uthetha izinto zam uthetha ngam. Uthi wathi engekagqibi nokushumayela ndabe sendizixhomile izandla ndisithi here I am Lord use me. Nawe namhlanje ungavumeli imeko zikulawule. Ungavumeli izolo lakho lihlale nawe. Ufikile umaditha, ufikile umanqoba, ufikile omangangathi akakho ekhona, ufikile lowo wadala izulu nomhlaba. Bathi abantu sele bethi xa bekujonga bakulebelishe into yokuba wena uyintombi kabani nonyana kabani ebengekho angathi kuba kaloku uzalwa ligqirhakazi. Kodwa xa ufikile uYesu ziyatshintsha izinto. So ndizama ukuthi kuwe be quick to listen. Oh yes. And slow to anger. Amen. Xotha futhi nophendula. Ngoba izinto ezininzi ezisilahlekeleyo kungenxa yendlela esibaphendule ngayo abantu. Futhi indlela odalwe ngayo nguThixo nezinto oziphiweyo nguThixo, embrace them. Funa namhlanje xa siphuma apha noba kungathiwa yiSunday yokugqibela le kodwa uthi soze ndilulahle ukholo lwam ndawuhlala ndibambelele kulo imihla yonke. Ndithi xa ndicinga ukuba lelikhona laculo lithi ndide ndihleka luthi utshaba unoThixo phina. Akhona amaxesha njalo mfundisi uMkhiva apha lusihlekayo utshaba luthi siphokoza ukholwe kangaka kutheni kule meko. Uthi ubambelele uthi nikholo lwam ndonyuka nalo ndilubambe ngesandla. Nawe wena mntu namhlanje uthi ngenxa yeentetho zabantu ndicinga uba I have taken a wrong decision. Ndifuna ukuthi kuwe namhlanje let people talk. Yes. Uvumele uThixo abe ngokugqibela empilweni yakho. Bayathetha bona abantu ngoba benzelwe ukuthetha. Futhi andazi namhlanje ndithetha nabantu kodwa enhliziyweni yam kukhona ukuthi ubuciba you have made a wrong decision. Think again. Awenzanga sigqibo sirongo. Hawoyika abantu. Asimelanga ke zesoyika abantu. Khona simele zesoyika uThixo.
futhi claim whatever you have for uzuko lukaThixo. Futhi uthi Nkosi, noma abantu babona zizawulahleka izinto zami, kodwa wena uzizinto zonke kumi. Zingadingeki imoto, ziphele zithi vuthu, kodwa Nkosi uzawusindisa umphefumulo wami. Kulungile. Kulungile. Singafitheki izinto ziphele. Mhlawumbe xa ufika emsebenzini ngomso kuthiwe le section siyayivala, kodwa ukhona uba sozulala ungahlanga. As long as God lives. Ndizawuyeka ngoku. Kodwa phaa kum ngaphakathi kukhona into ethi wena uhleli kwesi situlo uhleli kuso, ndikuxelela into yokuThixo akakulibelanga. Bangakulibala abantu. You know, even your family can reject you. Kuright ukureject. Ngoba uThixo ufuna uqondana nawe. Njengale ntombi yayinentombo legazi. Phosphorus sithi xa kufikile uYesu, your life will never be the same. Things will never be the same. Bangemka abantu, nesi sizukulwana sidlule, nezinto zidlule. Baye abantwana bakho kwi-interviews ube nethemba loba bazawufumana umsebenzi, kodwa ifike i-phone call ithi we regret. Uyabona lamazwi okuqala, to inform you that awufumenanga umsebenzi, liphele ithemba. Uthi xa ujonge ebusweni bomntanakho uqonda into yoba limlahlekile ithemba, futhi okumseleleyo kumselela into yoba azibulale, ngoba ucinga into yoba ufanele uba ngokumamama okanye ntata wondliwa ndim. Ndingathini ukuthi ndingaka ndibe kanti ndondliwa ngabazali? Namhlanje ndifuna ukuthi kuwe mzali okuloo situation uThixo akakulibelanga kunye nendlu yakho. Nto nayo thatha amazwi athethwa nguYoshua athi zinyuleleni namhlanje uThixo niyakumkhosi. Agqibathi mna nendlu yam siyakumkhonza uYehova uThixo ophilayo. Wayengathethi ngokuya ecaweni everyday, kodwa wayethetha esaa sikhungu senziwayo ebusuku emakhaya, athi isikhungu selungisa siyeyisa. Nawe namhlanje ungawudeli umthandazo wenzayo, uba ubonakale ngathi impendulo azifiki namhlanje, uThixo kukhona basazikhonekta khona. Iyawuthi xa i-connection ifikile, ifike ilayite futhi ikhanyisele wonke ubani egameni likaThixo unyana nomoya oyingcwele. Amen. Ndithandaze nithu namhlanje masiwabulele amazwi omthandiso kaThixo, amazwi asikhumbuzayo sonke, amazwi asenza sibone kufanelekile ngoba sitho sonke sithi Inkosi lwandise ukholo lwethu. Makuthi ngalo eli xesha elikhangelekayo, ixesha lobunzima, ixesha lobumnyama, ixesha eliphantsi ilizwe, isizwe nehlabathi ngokubanzi luphantsi koxinezelelo lwesifo esinobhubhane iCOVID. Siwakhumbule amazwi esawenzayo ngexa lobhaptizo lwethu, amazwi atshoyo ukuthi olu lukholo lwethu siyakholwa simthemba uThixo omnye, uYise, uNyana noMoya oyingcwele. Inganangalo ilixa olu kholo lwethu okuhlala sithembele kuye kungahlala kunathi kusithundeza xesha lonke. Imithandazo yethu ingamchukumisa uThixo ukuze ngayo athobe inceba yakhe, asisindise thina nabazalwane bethu nezizalwane zethu nalo lonke ihlabathi, akugqithise ukufa okujongene nehlabathi. Imithandazo yethu ingamchukumisa uThixo angene ngaphakathi futhi asihlambulule iintliziyo zethu, asitshintshe ukwenza uThixo wethu, ize sizinikele kuye maxesha onke. Oku sakwenza siye kumthandazo page 112. Thixo ngamandla onke, akuthi wasezulwini
ufundisile ukuthandaza nokwenza imiphelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikereke katolika, iwazi amandla umoya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yezwi lakho elingcwele, bahlale bemenyene beseluthandweni lwakho. Sithandazela isicaka sakho webhengisa ubhishophu wethu kunye noThabo archbishophu wethu nabo bonke abalungiseleli belizwi ngesakramente zakho, ukuze bathi ngenhlalo nangokufundisa kwabo balibonakalisele uzuko lwakho, ukuze sisondezwe kuwe zonke izinhlanga. Luleka uphumelelise, siyakuthandaza abo bazamela ukusasaza kwendaba zakho ezilungileyo, wakhanyisela ngomoya wakho wonke amaziko omsebenzi, nawe imfundo, nawe ukuphilisa. Sithandazela abasemagunyeni nakwezikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaza uxololo lwabo ehlabathini lonke. Kweli bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho lwasezulwini, ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo, sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ngokwemfasane yakho bawo yonwabisa uphilisa wasezinkathazweni nasezinsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa ngentombi esikelele uMaria unina kaYesu Kristu inkosi yethu, nangawo amagorha akholo ezizukulwaneni zonke, saye siyaleza izicaka zakho ezafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo. 有福有 luako 路 ngapeliyo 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 有福有 luako 路